'cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. 'Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty, I have a sense of urgency. A message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with. Now they looking nervously, and I don't really care what you think of me respectfully. Možda se ja budem vratiti, a s tobom pa...
A nije, taman sam stao gdje je blato veliko. Jebote, šta je ovo? I ono Tesla. Čuješ? Longo. A čuješ, da slikam, dođi se, dođi. Što mi se ovako čuje kao klapa? Šta? Što mi se ovako? Je ovo normalno rad ili? Nije. A? Nije dobro. Nije dobro. Znam da nije dobro. Nije dobro. Što? Znam, ne znam šta. Što se pripadaš i na nogu? Nisam se pripao nego na ovaj... Ja sam se pripadaš.
cili. Ajde. Dakle, Daj, ajde, gdje se ovdje oslobađa? Čeka. Ajde. Sad gasa. Pa, Uči se na listu. a di? Ne znam. Ovu ti. Je. Ajde. Čekaj, nemoj još kad, nemoj još. Ovo je to. Samo gasi, malo više gasi. I mora ti biti na knopku. A zaboravim kad upalim. Dobro.
bili su, ona dva brata su ovdje u koloni gdje stoji. Govorim da ona dva brata su tu, sam ih vidio, iza nas su još bili. A Tesla i oni ne znam. Dvoja brata su ovdje, a Tesla ne znam. Idem. Logo. Dobro, to je bar suvo. Čekaj, stani, da se namistim.